السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفاتحة إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين وأرواح الأنبياء والمرسلين والصحابة والقرابة والتابعين وجميع العلماء العاملين والأولياء والصالحين والشهداء والصديقين والخلفاء الراشدين والأئمة الأربعة المجتهدين ومشايخ الصوفية المحققين وجميع مشايخنا ومعلمينا في الدين وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا وأقاربنا وأحبابنا ومن أحسن وأحب إلينا وله حقوق علينا وأرواح المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. أن الله يقدس أرواحهم وينور ضريحهم ويجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ويعيد علينا وعلى أولادنا وعلى أزواجنا وعلى ذرياتنا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة بسر أسرار الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. Menyikapi kabâdâ'ân akhir-akhir samangkèn, kaulâ narèma laporan bahwa angka perceraian ka'dinto di masing-masing kota di Indonesia itu semakin meningkat. Jadi perceraian. Mengingat cerai itu sebenarnya halal, tapi pekerjaan yang halal paling dibenci oleh Allah. Jadi makè halal, tapi paling dibenci oleh Allah. Makana mon akabin, jâ-kajâ. Di intinya, dhâbuna apa? Napa? Jâ-kajâ. Jim, kaf, jim. Jâ-kajâ. Jadi, dhâbuna jâ-kajâ. Ya, sèra sè cocok dua belah pihak nèka sè pas cocoka terros malarat. Maka dhâri ka'dinto, malem mangkèn dân kaulâ akan membahas panèka mètorot teori sè ampon èpadâpa' sareng Al-Imam Al-Ghazali. Pon, kita baca. Al-khisalul mutibah. Al-khisalul mutibah lil aish allati la budda min mura'atiha fil mar'ah liyadumal aqdu wa tatawaffara maqasiduhu tsamaniyatun. Dhinèng parkara-parkara sè bhâghus jân masenneng, maghântheng dâ' ka kaodi'ân yang tidak boleh tidak kita harus selektif sebagai orang laki-laki memilih calon pendamping itu, supaya napa? Supaya akad itu tidak cepat bubar. Malè akad ka'dinto lè ta' cepet rosak. Wa tatawaffara maqasiduhu. Maksud dari pernikahan ka'dinto sopajâ betul-betul tergapai, ka'dinto bâdâ bellу' macemma empèyan yang perlu diperhatikan sebagai rèng lakè'. Nèka ghâbây bekal ka trè-santrè sè ghu'-lagghu' pagghun akabina. Yâ tao nèng mon kèng jhât ajumbluwâ terros. Dhâddhi mèlè rèng binè' anèka kira-kira menurut penelitian dari Al-Imam Al-Ghazali, ka'dinto bâdâ bellу'. Sopajâ langgeng pernikahan. Sè partama, ad-din. Pèlè aghâma. Aghâmana pèlè. Dâ' remma tèngkana. Sè nomer dua, èngghi ka'dinto wal khuluq, wal khuluqul hasan. Akhlaka wal khuluq bân akhlaka. Dhâddhi nomer sèttong panèka pèlè aghâmana, nomer duwâ' pèlè akhlaka, wal hasan pèlè raddhinna. Mungkin ghâllu marèna. Raddhin nèka relatif, èngghi. Raddhin nèka relatif. Dhâddhi raddhin nèka ta' kodhu padâ antara penilaian sèttong orèng ka sèttong orèng. Èngghi, kan? Mangkana sampèyan ta' nèng la nyala'aghi orèng ma' akabin bân orèng kantha rowa. Iyâ, rèng èbârâ jhât kantha rowa. Èngghi, kan? Èngghi, terserah. Sampèyan tidak boleh mengikuti kata hati orang, ikuti kata hati sendiri. Neng, akabin dâ' kana. Terros, èngghi ka'dinto nomor berapa, pon? Aghâma, akhlak, raddhin. Empa', wa khiffatul mahar. Wa khiffatul mahri. Nyarè sè maharra ta' patè larang. Dengan mas kawin 3.000 dolar Amerika. Kontan, pas èjâwâb bân sè lakè', "Saya burungkan." Pernikahan yang dimaksud, karena saya tidak mampu. Nomor lèma', wal wiladah. Lah, nèka ghulâ sè ta' tao cara napa carana. Nyarè potongan merdhi. Kan ta' ètemmo jâ' ghi. Jâ' merdhi panèka kodhu nganèka, kodhu nganèka tao. Dhâng-kadhâng nyarè tan-tarètan sè merdhi. Iyâ, ternyata sèttong jârèya, Pak, jhubeng ompama. Padâ ta' ètemmo kèya. Kèng ghulâ ta' onèng, ten kèya pokok la sanèka mo. Èbâca'a bhâi. Wal bikarah, nyarè sè paraban. Neng bân ghi' ta' tao apa. Wan nasab, nyarè orang yang memiliki nasab, nasab bagus. Nasab bagus. Wa alla takuna qarabatan qaribatan. Jhâ' nyarè bhâlâ sè cè' semma'an, ampon lekkas rosak. Kecuali bâdâ maksud tertentu. Napa maksudnya? Demi pesantren. Demi pesantren nèka dalam artian, mon pas ngala' umpama jhâu, tèngghi, nèka tako' mè' pas ta' onèng ka tradisi pesantren. Pas èpakabin sapopowan, sapopowan, sapopowan. Ndak masalah. Karo kan andi' tojjhuwân laèn. Tèngghi? Tèngghi, enga' ana'an Aa bân ana'an Hasyim. Aa andi' ana' lakè', Hasyim andi' ana' binè'. Pakabin, Pak. Dhâddhi maèn jhâjhânna lè ta' osa jhâu. Dhâddhi ontallaghi jhâjhân dâri roma dâjâ, ontallaghi ka lao' maksudnya. Èngghi. Kèng demi napa? Demi pesantren. Ah, itu tidak ada masalah. Tapi ini penelitian hasil riset dari Imam Ghazali. Kita bahas pertama, agama. An takuna salihatan dzata dinin fahadha huwal aslu, wa bihi yanbaghi an yaqa'al i'tina'u, fa innaha in kanat dha'ifatad din fi siyanati nafsiha wa farjiha, azarat bi zawjiha, wa sawwadat bainan nasi wajhahu, wa syawwasat bil ghirati qalbahu, wa tanghadibu bidzalika 'aisyahu. Pon. Yang pertama, nyarè orèng binè' sè sekken. Sekken apana? Sekken aghâmana. Nyarè marè orèng binè' sè shalihah yang memiliki agama sekken. Ini adalah merupakan pondasi utama dan hendaknya sangat diperhatikan. Karena sungguh wanita yang lemah agamanya dalam menjaga diri bân-soromban, dalam menjaga kemaluannya, Kor la bâdâ rèng lakè' èselingkuhin, pas bân-sorombân. Itu akan apa? Sawwadat wajhahu. Orèng panèka, rèng binè' nga' nèka macelleng ka mowana sè lakè', artinya menjatuhkan harga diri orèng lakè'. Menjatuhkan harga diri orèng lakè'. Pas akhèrra, sè lakè' kènto selalu membuat cemburu. Karena polana ètèngghu dâri binèna nèka, molaè dâri awal bâ' kesset. Enga' sèsèt. Kesset, enga' sèsèt. Dhâddhi kesset, enga' sèsèt. Ngabbher mandhâ' ma. Dhâddhi sè lakè' atèna dhegger-dhegger. Mangkana jhâ' ponten kaulâ, sebelum terjadi sesuatu, kita memang harus memberikan perhatian penuh kepada keluarga kita supaya dia itu memang betul-betul setia. Tapè untuk ajâgâ malolo secara fisik, kaulâ bân sampèyan kan memiliki kesibukan masing-masing, sulit untuk menjaga. Carana dâ' remma? Jaga hatinya dengan Fatihah. Jaga hatinya dengan Fatihah. Fatihaèn bân bâkto. Arèsan èfatihai. Arèsan èfatihaèn. Huh? Apa polè? Terro apa polè? Pajero, ya Allah, èfatihaèn. Fortuner, ya Allah, èfatihaèn. Ah, binè ente èfatihaèn. Fatihaèn. Mulai tidak terjadi sesuatu. Jhâ' ghun Fatihah. Sè binè' dâjâ kèya, mon sè lakè' bisa menjaga diri, Fatihaèn sè lakè'. Jaga hatinya untuk saya, ya Allah. Amin. Jhâ' ta' andi' lakè la amin. Pola kèng terro ka amin, bân. Jadi, jaga hatinya untuk saya, ya Allah. Al-Fatihah. Pola ra pola. Kalabân èfatihai terros, padi-budina sè lakè', tèdungnga kon orèng, ngèneppa kon orèng, ropa ta' lep ngèdhâ. Adungset malolo. Coba Fatihah. Fatihah rè mandhi nèng. Fatihatul Kitab lima quri'at lahu. Orèng maca Fatihah nèka napa can niyatta. Ongghuwân. Baca napa can niyatta. Embiyan aniyat kabhâghusân maca Fatihah luar biasa. Kèng sènga' jhâ' angghuy kajhubâ'ân. Jhâ' rèng kaulâ bân sampèyan bhâi maca Fatihah ka'dinto para rabu, ghân maca Fatihah ka'dinto ampon ayat syifa, Fatihah, ayat pengobatan. Dhâddhi, embiyan nèko mon maca Fatihah, kor pas kèng èsabâ' ka aèng panèka. Bhâsa nèka. Nèka pengobatan. Èngghi. Sampèyan atanya, ma' bisa èngghi dhâddhi pengobatan jhâ' rèng ayat Al-Qur'an? Coba, embiyan kèr-pèkkèr. Rata-rata orèng sè songkan malolo ghâruwa bânnè kèng karna ècapo' panyakèt malolo. Napa? Pèkkèranna ta' tennang. Èngghi? Mangkana ca'èpon Ibnu Sina, bânnè ghu za, sin. Ibnu Sina, ahli kedokteran. Kata beliau, menyatakan bahwa tenang itu berarti sudah punya separuh obat. Dhâddhi, orèng tennang ka'dinto ampon andi' saparona obat. Orèng sè malolo was-was, orèng sè malolo ta' tennang atèna, ampon andi' saparona panyakèt. Maka mon orèng ta' tennang ka'dinto la andi' saparona panyakèt, ghun karè nambâ panyakèt sakonè', jhân ghering. Dhâddhi, mon bâdâ orèng sakè', ènang-tennangè malolo, ènang-tennangè malolo, sampè' tennang. Nèka cepet. Progresnya itu cepet. Penyembuhannya itu cepet. Kèng pon jhân ta' ènang-tennang, sakè' apa bâdâ bi'? Sakè' liper, kocong. Liper, kok jhân rèng Madhurâ'ân. Sakè' liper, kocong. Aduh, jhâr ta' padâ bân tang tatangghâ, bi'. Arapa? Bâri' to'-petto'. Panyakèt, Cong. Iyâ persis bân dhin bâ'ân jârèya, bi'. Innalillah. Langsung nyarènè embâ' lagghu' du malem. Insyaallah bhâkal bâdâ susulan pengumuman kèya. Coba sampèyan pas ngoca', "Sakè' napa sampèyan, Bi'?" "Sakè' liver." "Hah, jhâu dâri matè, Bi'." Ma' dâ' iyâ, jhâ' liver bâdâ è dinna', bi'. Nyabâ bâdâ è dinna' kan jhâu kèra, bi'. Nah, iyâ. Iyâ, Nèng. Enga', binè ghulâ bilân sè èoperasi, ro. Nangès. Kor la bâdâ orèng nyapot nangès, nangès kèya. Nangès kèya. Ghulâ maso' ka dâlem. "Apa ma' nangès malolo?" Tanya'aghi ka orèngnga. "Can orèng, Mas, mon andi' panyakèt nga' nèka, can. Enga' anu, bâdâ sè matè." Ih, ya rèng-rèng ras-bârâs matè. Iyâ, mon ta' kèng rowa matè kadâ' ghu-lagghu. Dung-tèdung ra, kopi kun. Kan èngghi mon masalah matè nè masa urusan panyakèt. Èngghi kan? Sampèyan enga' lambâ' almarhum Syekh Ali Jabir. Syekh Ali Jabir nèka parappa'na pidato è attas panggung èlonca'è orèng ècocco. Cras, cocco. Dâpa' ka kantona. Mau dibunuh itu. Ta' matè. Dibudin pas songkan sanget capo' Covid-19. Aduh, ampon. Isolasi. Para' sèdhâ, bârâs. Abit ghi' bârâs sehat. Sèdhâ, Pak. Mara. Dhâddhi, "Man lam yamut bis-saifi mata bi ghairihi." Sapa orèng sè ta' matè ècocco orèng, tennang, ghu-lagghu pagghun matè kèya. Èngghi. Yo, jhâ' kèng matè, nah, jhâ' matè, nah, abâ'na matè, dua takwa. Bhendhem. Mandhâr salamet, sampèyan. Mandhâr nyambi iman bân Islam. Maka anapa orèng binè' sè sekken aghâmana ka'dinto bisa adhâddhiyâghi kaodi'ân nèka tennang? Karna orèng binè' nèka, èakonèn ta' èakonèn, panèka adalah tiang dari seluruh kehidupan. Pampangnga aghâma nèka, pampangnga naghârâ nèka, ghâruwa sè arokowan. Aro, wahai para pampang, para tiang, coba mon ta' parcajâ, èdingngaghi. Napa'a bhâi keputusan è dâlem keluarga rata-rata dipengaruhi oleh keputusan istri. Betul? Iyâ, ko. Coba ana'na san marè kellas 6. Pas embu'en pas ngoca', "Pamondhughâ bân ko'. Maghi dhâremma pamondhughâ." Eppa'na pas ngoca', "Ella. Tolos pondhuk, jhâ' embu'en." Tapè coba lakèna, "Pamondhughâ bân ko' marè kellas 6, pamondhughâ bân ko'." Embu'en pas ngoca', "Ella, ko'." Ta' mondhuk, jhâ'. Bâdâ sè ta' pernah kanto. Pokok mènta'aghi aèng bi' engko' ka Kè Musleh, enjâ' sè lakè. Bi' embu'en lemarèna pakalowar. Ri'-bâri'en bâdâ, ri'-bâri'en. Kata, iku, ponapa? Nyono duwân, Kèng. Anu ta' pernah. Bi' embu'en langsung èpakalowar. Ya, ambu. Jhâ' lembu, tiang. Pang-pang, ta' bisa. Wahai para pampang, para tiang sè bâdâ è budi, wah, sampèyan kodhu anu, kodhu pakowan. Sampèyan sè binè', mon la, iku. Padahal sampèyan nangghâ'â mantan, nangghâ'â pernikahan. Pas ngoca', "Bârâmpa onjhângnga?" Can sè binè', "700." Pas can sè lakè', "2.000." Ta' kèra pagghun 700. Sampèyan acabis, sampèyan. Coba entar jhâlânan. Sampèyan man-nyaman moy-tamoyan sareng kèyaè. Sè binè' la kalowar kadho'. Mayu sè molèya. Aronca', Pa'. Ghi, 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 ghi. Coba sè binè' parpan moy-tamoyan bân bu' nyaè man-nyaman, sè lakè' kalowar. "Apa mara ko' la ghellâ', Dokter?" "Nantèra." Neng-neng pagghun. Ècapo' tiang, yâ. Para tiang. Mama dilawan. Alis tènggiri, biluk kanan. Heeh. Jhâ' kopa, Cong, toko teppa' kembun, Cong. Heeh. Awit saja. Jhâ' ollèya, arè, jhudhu binè' sè ghus-bhâghus. Amin. Ghu-lagghu. Èngghi. Wis. Mangkana kaulâ sebagai rèng lakè' bân sampèyan nèka kodhu menjaga diri dan menjaga keluarga. Nèka sè berrâ', menjaga diri dan menjaga keluarga. Dilanjutkan. Yang kedua, husnul khuluq. Fa innaha idza ka in kanat salitatan badhi'atil lisan, kafiratan lin ni'ami, kana ad-dararu minha aktsara minan naf'i. Was sabru ala lisanin nisa mimma yumtahanu bihil awliya. Ah, rèya. Sè nomer dua, panèka akhlak sè kodhu bhâghus. Karna mon orèng binè' panèka para rabu tajem lèsanna, lebih tajam daripada sembilu, tajem lèsanna. Pas kafiratun ni'am, napa kafiratun ni'am nè? Èrè'-berri' ta' lem puas, korang malolo. Nèka kana dararu minha aktsara minan naf'i. Apolong bân ghânèka nèka lebih besar mudaratnya daripada banyak manfaatnya. Saèngghâ para rabu èsebbhut, "Was-sabru ala lisanin nisa," dhinèng sabbhâr è ca'-koca'èn rèng binè', artèna binèna, "mimma yumtahanu bihil auliya," termasuk ujina para walina Allah. Dhâddhi mon binèna kerras, sabbhâr sè lakè', wali. Sè mikir-pikir, men. Mikir-pikir. Oh, berarti engko' rè wali, ta' iyâ? Dhâddhi mon lè ghighiri ghuru la ngantang tè potè olaè. Tantang tè potè olaè pas sampèyan panèka, abâ'na dhibi' panèka para rabu, abâ'na nèka empèyan pas sabbhâr, nèka berarti empèyan termasuk orèng sè wali. Bâdâ lambâ' walina Allah èkamèmpè orèng, sowarghâna nèka semma' bân Kanjeng Nabi. Èkamèmpè. Akhèrra, ghu-lagghu, samponna orèng ka'ènto ampon la beraktivitas, pas dhuliyân mèyos otabâ berangkat ka dâlemma kèyaè sè èkamèmpè nèka. Terro acabisa. Alhamdulillah. Berangkat. Dâpa' ka dâlem nèng-onèng kèyaè parappa'na èpeccot nyaè. Ètor-centor bân nyaè. Takerjhât sè kèyaè bân sè orèng nèka takerjhât. Atanya ka pengurus, angghep ka ajai. Iyâ kan, dâ' iyâ, Kè? Anapa Kè Musleh ghuru ma' ètokol bi' nyaè? Panèng-onèng ajai pas adhâbu, "Mas kabinna ta' lonas, can." Mas kabinna. Ternyata bânnè kèng ta' lonas, malolo bu' nyaè pas ngoca', "Ghi' ta' lonas." Dâ' nèka malolo. Dhâddhi makè bâjâr, ghi' ta' lonas. Dhi-budhina pas entar ka kèyaè. Pas dhâbu sanèka, "Saporana kèyaè, abdhina bâdâ usul ka ajunan." Kèyaèna mukasyafah, pas adhâbu sanèka. "Napa, sampèyan?" "Anu, Ki, amèmpè ghulâ, Ki." "Adhu, èngghi, Kèyaè. Dâ' remma mèmpèna?" "Anu, Ki, tèngghi, Ki, sowarghâna ghulâ, Ki." "Èngghi, Kèyaè." "Ghi ghâruwa. Tèngghina sowarghâna ghulâ, ghârâ-ghârâ onèng, sampèyan." "Bhunten, sè peccot nyaèna ghâruwa. Ghâruwa sè matèngghi ka ghulâ." "Apa, bhunten saka'dinto, Kèyaè, ka'ènto prestise, Kèyaè. Harga diri, Kèyaè." "Maksodda, ponapa ajunan mè' pas èpeccot bân nyaè, pon rè-bân arè?" "La biyasa." "Bâh, ampon jhâ' sabiyasa'an ta' tarèma, jhâ' ajunan ka'ènto pangkaddhâ tèngghi." Pas adhâbu, "Mas kabin jhân ta' lonas." "Apa? Abdhina, Kèyaè, sè majârna. Korang saponapa kabâlâ ka abdhina?" "Ampon, sowarghâna ghulâ tako' toron." Dhâddhi, sampèyan sè sowarghâna tako' toron, la torot makè tak-sentak. Dhâddhi makè ghighiri pas ngoca' sampèyan la matè, "Sowarghâ polè." Sowarghâ polè, la cermet-cermet ngara la ta' sabbhâr, pas èperghemmi, dinna mon naraka mon satèya iku. Allah. Hormat salamet. Aduh. As-salisah, yang ketiga, hasanul wajhi. Nyarè mowa sè raddhin, raddhin itu relatif sèra sè ngabâs. Èngghi? Ta' osa pas nyarè sè kadhâ' artis, la. Anapa, Kèyaè? Empèyan padâ bâ'-jhubâ' kèya. Arapa, jâ? Empon, empon. Mangkana pas bâdâ dhâbu para rabu, "Idza auqa'allahu fi nafsi ahadikum," bila Allah itu sudah mentibakan kepada hatimu itu keinginan, keinginan untuk menikah, dhâddhi empèyan la menggebu-gebu ingin menikah, "falyanzur ilaiha," silakan lihat mukanya dulu. Jhâ' pas langsung ta' tao ka orèng, bâdârâs. Ella. La, ngabâs ghâllu. Mon foto ro sè bânnya' palsu, ngangghuy apa ro nyaman? Hah? Iyâ, ngangghuy filter. Filter roko' ro. Ngangghuy filter. Dhâddhi bâdâ efek, bâdâ filter. Pas èpakencop dâ' iyâ dinna. Pas èlong èpaloncong. La pas setuju san èyentarè, wuh, lempo. Wah, orèng wah ngoca', "Adâ'," èko. Wah, ta' tao sè ngoca'. Sè binè' wah ngoca', "Mayu," èko, wah. Dan sè lakè', "No," èko. Anapa? "Fa innahu ahra ayyudama bainahuma." Karena itu lebih menjamin untuk keduanya itu saling mencintai. Ngabâs, bânnè pacaran, ngabâs. Oh, rèya orèng. Ya, kan mangkana mon lambâ', mon bâdâ rèng alamar sè binè' soro aghâbây kopi, iki. Bing. Ka'dinto. Ghâbây kopina tello'an. Èngghi. Sè nondhu'. Jhâ' rèng kita èpènta. San la kabin, nyerangap. Dhâddhi, mon ghi' anu nondhu', èngghi. Yâ, bâs bi' sè lakè'. Sè lakè', yâ, bâs. Ghârighi'na bitong, tong, duwâ'. Yâ, bâs kalong èlongnga, bâdâ èlongnga. Yâ, bâs kabbhi. Bârâmma marè, ah, sip, sip, sip. Sè kalmattowana, anu, dâ' emma tang roko' la. Maso' ka dâlem. Padahal malè ngabâs. Sè ètanya'aghi bân kalmattowana. Asakola ka'emma, Bing? Dâlemma Kè Musleh. Kellas sanapa? Duwâ' saparo. Duwâ' saparo dâ' remma. Kellas tello' kèng ta' toman maso'. Kan duwâ' saparo ta' antes. Mon bâdâ rèng mènta kasokan, Bing. Èngghi kor bânnè empèyan. Iyâ, iyâ, mana eppa'an sè mènta kan ta' endâ' jâ' Dhâddhi, sè, terros. Mangkana sampè' bâdâ dhâbu Al-Imam Al-A'mash nyamana, "Kullu tazwijin yaqa'u ala ghairi nadharin fa akhiruhu hammun wa ghammun." Bân-sabbhân pernikahan sè ta' ollèna ngabâs, sè ta' tao ka mowana kana', akan diakhiri dengan susah. Iyâ, jârèya. Ta' bâs-abâsan. Kan bâdâ kadhâng pernikahan LDR-an. Hubungan jarak jauh, ghun maèn anu rèya. Dhâddhi san la a-video call-a, pakencop ghâllu. Pano ghâllu. Oh. San èyentarèn, iyâ, wah, budhu jârèya. Budhu. Sè nyaman la ngala', ta' osa jauh, dudâ' emma. Èngghi, kecuali memang panjhennengngan kèng judhuna jauh. Ka Papua. Pola WH polong bân OPM, Organisasi Papua Merdeka, ro, rèng leng-celleng, ro, malè la tao, ro. Èngghi. Nah. Hasyim nèka kan judhuna semma' di tèmorra, ta' patè lowang bensin. Nyelodor, sret, dâpa'. Èngghi. Mudik, èko, mudik ka tèmorra ghun. Èngghi. Ta' osa jhâu. Cocok, dârâs. Istikharah ghâllu, pas èpa'. Jhâ' bân-sarombân. Ar-rabi'ah, yang keempat, an takuna khafifatal mahri. Maharra jhâ' rang-larang. Maharra jhâ' rang-larang. Lambâ' sahabat nèka sè palèng modâ mahar empèyan onèng, bânnè 1000. Emmas seberat biji korma. Yâ larang. Dhâddhi nuwat min dahabin. Nuwatin min dahabin. Dhâddhi emmas seberat biji korma. Wah, bâk rajâ bikin korma. Èngghi kan? Itu mudah, apa nama? Murah, murah meriah mon nèng Arab. Mon nèng kanto, larang. Larang. Mon nèng kanto jhâ' bâdâ 50.000, 100.000. Kalabân mas kawin dâri sampèyan 100.000 rupiah. Kaulâ narèma, mon ta' narèma nèng 100. Èngghi. Dhâddhi, ka'dinto para rabu. Dhâddhi sè maksod modâ, modâ nèng è kanto, iyâ jhâ' dâ-modâ ghâllu. Iyâ jhâ' rang-larang ghâllu. Pas satèya ro bâdâ pernikahan sampè' rong-sabhârâng tèngghi ri'-bâri'na ro. Dengan mobil, apa dhi? Aduh. Ran rumah, èko kabbhi bâdâ. Aduh, ma' cè' larang dâ' iyâ rèng binè' rè can ghun. Èngghi mon polana tadâ' masalah. Kor sè lakè' parappa'na andi', mon ta' andi' ka kamma ghânèka, can sè ghellâ' ghuru. Burungkan, mon ta' èko. Sabâb bâdâ dhâbu nèng, "Min barokatil mar'ah." Termasuk orèng binè' sè barokah nèka sè nyambi buwât nèka napa? Sur'atu tazwijiha, adalah segera menikahinya. Dua, wa sur'atu rahimiha, segera hamil. Wa yusri mahriha, dan maharnya tidak begitu mahal. Itu rèng binè' sè barokah. Buwât ta' buwât, ènto è dâlem keluarga nèka dâri rèng binè' bânnè dâri rèng lakè'. Bânnè dâri empèyan. Wah, dâri ro. Mangkana nèka rèng binè' nèka sè buni-buni dâr buwât kabbhi. Dâr nyambi kajhâjhâ'ân kabbhi. Amin. Kalakènan nyambi kajhâjhâ'ân kabbhi. Amin. Dhâddhi mon abinè ghânèka malar moghâ bisa'a dhâddhi orèng-orèng sè bisa dhâddhi orèng sè ontong dhunnya akhèrat. Amin ya rabbal alamin. Karena terus terang, orèng nèka dhâng-kadhâng para rabu sè èpèkkèr ka'dinto èngghi, sè èpèkkèr ka'dinto, mon urusan dunyawi, urusan masalah kadhunnya'an, dhunnya ka'dinto ta' abit, Ma'. Ta' abit. Bân dhunnya ka'dinto ghântènan. Dhâddhi orèng soghi nè ghântènan. Kan bâdâ sè ngoca' sanèka, "Aro lambâ' cè' soghina," èko. Satèya, adâ' laè. "Aro lambâ' cè' ta' andi'en," satèya palèng soghi. Dhâddhi soghi nè ghântènan. Mangkana sampèyan sè terros mangkèn ghi' ta' lem ghi' soghi, adântè' giliran. Mandhâr mèlo giliran kèya. Mon empèyan giliranna ampon la masyaallah ollè, mandhâr dhâddhiyâ dhunnya sè barokah. Mandhâr dhâddhi dhunnya sè barokah. Anapa? Polana bâdâ dhâbu, "Al-ghaniyyu syakir afdalu minal faqiri sabir." Orèng soghi tapè bânnya' asokkor, orèng soghi sè lebur asokkor, panèka lebbi utama katèmbhâng orèng fakir sè sabbhâr. Maka empèyan èdu'aaghi dhur lancar rejekkèna. An takunal mar'atu waludan, nyarè orèng binè' sè merdhi, ta' abahas, kaulâ ta' tao. As-sadisa an takuna bikron, mon bisa nyarè sè paraban. Halla bikron tula'ibuha wa tula'ibuk, yâ, mon. Nyarè sè paraban, ma'lè orèng paraban jârèya bisa, apa nyamana, menghibur bâ'ân, bân bâ'ân bisa menghibur jârèya. Wa an takuna nasibatan min ahli baitid din was shalah. Nyarè orèng binè' sè nasabba ka'dinto pa' bân embu'na orèng ghus-bhâghus, aghâmana kowat. Makè bânnè potona kèyaè, ta' kodhu potona kèyaè. Anapa polana? "Takhayyaru li nutafikum al-akfa, fa innal irqa dassas." Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Hè, orèng lakè', mèlèya bâ'ân kaangghuy nètèpè aèng mannèna bâ'ân jârèya, ke rahim-rahim perempuan-perempuan yang baik. Kenapa? Fa innal irqa dassas, karena sifat itu yang turun banyak dari perempuan ke anak. Coba, tèngghu. Kaulâ tanya ka sampèyan, sè nyombhâng dhâghing nèka eppa' bân embu' nèka bânnya'an embu' napa bânnya'an eppa' ka ana'? Ovum. Dârâ haid sè biyasa èpakalowar, pas ta' èpakalowar, èpadhâddhi dhâghing, ta' ghi? Aèng sosona embu', itu dhâddhi dhâghing. Dhâddhi banyak dari ibu. Mangkana ibu itu dalam Al-Qur'an disebut dengan sawah, ladang. Mon rèng lakè' èsebbhut bibit. Pabhâghussè bibit, tapè mon ladangnya kènto ta' bhâghus, kerker war-kalowarra. Torè mon ta' parcajâ sampèyan, korang dâ' remma Nabbhi Nuh. Nabbhi Nuh nèka sè berjuang neng è kaomma ta' gung-tanggung, 950 taon. Bârâmpa omor Nabbhi Nuh? Beliau itu berdakwah di kaumnya itu 950 tahun. Tapi ternyata beliau ka'dinto andi' musibah besar. Apa? Anaknya tidak mengikuti Nabi Nuh, bahkan ingkar kepada Nabi Nuh, bahkan kafir dia itu, keluar dari ajaran Nabi Nuh. Anapa polana? Setelah diteliti dalam sejarah, ternyata istri Nabi Nuh itu secara diam-diam ingkar kepada Nabi Nuh. Berarti ka'dinto banyak dipengaruhi oleh ibu. Polè, torè, empèyan enga' ka carètana Nabbhi Yusuf. Nabbhi Yusuf nèka andi' aba nyamana Nabbhi Yakub. Nabbhi Yakub nèka rajina bânnè ghunèng sèttong. Dhâri raji-raji nèka andi' pottra. Tapè ternyata sè bhâghus nèka sè dhâri Nabbhi Yusuf. Ummina Nabbhi Yusuf nèka menurunkan Nabbhi Yusuf, Binyamin. Mon sè laèn ghuru sè ler-meller, Yahuda sapa'an. Èngghi kan? Allah ler-meller sampè' tarètan-tarètanna ka'dinto berusaha akan mencelakai Nabbhi Yusuf, pas èpamaso' ka dâlem somor. Itu dari ibu ternyata. Dari ibu ternyata. Makanya hati-hati. Terutama binè'an, tarè-santarè binè' ka'dinto, empèyan pacè' jâgâna solatta. Empèyan bânnè pondhuk nèka pastè iqomah solatta, jhâ' kal-nakal abhâjângnga. Terutama empèyan enga' Qur'an abâca, jhâ' kal-nakal, malè bhâdhânna empèyan soccè, malè bhâdhânna sampèyan ghânèka bhâghus. Ghu'-lagghu' akan melahirkan anak-anak sè bhâghus. Ghu'-lagghu' akan melahirkan anak-anak yang unggul. Ghu'-lagghu' akan melahirkan tokoh-tokoh besar. Amin. Akan melahirkan tokoh-tokoh besar. Lakè'an sapanèka jhughân, sampèyan jâgâ tèngkana, jâgâ aghâmana. Sampèyan è dâlem ibadana pacè' sèpa'na. Karena napa? Karena dâri spermana sampèyan akan melahirkan tokoh-tokoh besar. Kan empèyan nèka mon lahir tokoh-tokoh besar, empèyan pajhubâ'in, empèyan panèka dhâddhi orèng yang tidak dikenal di dunia, tapè mon sampèyan melahirkan tokoh-tokoh besar, ka'dinto sampèyan bhâkal ro'om nyaman akan disebut oleh orang. Coba empèyan mon Al-Fatihah ka Kè Kholil, dâremma? Al-Fatihatu khususan ila Syekhina Muhammad Kholil bin Abdul Latif Bangkalan. Tarèng Abdul Latif èsebbhut. Kè Abdul Latif èsebbhut. Abana èsebbhut. Kenapa? Karena anaknya kesohor. Putranya itu kesohor. Putranya itu masyhur. Jadi karena putranya itu masyhur, maka kemudian ayahnya juga ikut masyhur. Nah, nèka. Mangkana, empèyan harus berusaha begitu. Mandhâr bisa'a. Ats-tsaminah, alla takuna minal qarabah al-qaribah, fa inna dzalika yuqallilu syahwah, fa hadhihi hiyal khisalul murghabah fin nisa. Ca'èpon jhâ' nyarè kaluwarga sè cè' semma'na, karna ngorangin ka napsona, karna èangghep kaluwarga. Sanèka ca'èpon. Ca'èpon begitu. Pon. Sallallahu. Sallallahu. Ya Nabi, salam. Sekali lagi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Ya Nabi. Dan kaulâ aparèng onèng ka pangajiân malem Senin, malem Senin ka'dinto tetap aktif selama kaulâ umroh. Kaulâ umroh, insyaallah berangkat malem Senin bhâkal dâteng. Coma insyaallah kumpul neng lapangan kol bârâmpa, ya? 10.11, ghi. Dhâddhi, malem Senin bhâkal dâteng, pagghun bâdâ, kaulâ moroka. Jhâ' libur. Pas malem Senin polè, nèka bâdâ sè aghântè dhân kaulâ. Malem Senin polè bâdâ sè aghântè polè. Dhâddhi tetep, ghi. Sambung du'ana. Kaulâ jhughân adu'aa ka sampèyan. Pas terros pengumuman istighasah, karena ampon la kebiasaan, ampon selalu berjalan, tetep kaulâ akan membentuk tim, tim istighasah, bi' kaulâ èbâlâ'âna, èparèngana ijazah, malè mimpin. Mungkin dua kali memimpin, mungkin setelah itu baru kembali normal. Sapanèka jhughân seluruh kegiatan sè bâdâ, insyaallah akan tetap berlangsung sebagaimana biasa. Coma mungkin, ya, bâdâ kemungkinan, kaulâ bân sampèyan ka'dinto èngghi ta' seperti biasa karena sè mimpin mungkin bânnè dhân kaulâ, karena dhân kaulâ ajhâr kèng ghi' ta' bisa, mecca duwâ', ghuru. Ta' bisa, pangaras. Sèttongnga bâdâ è Mekka, sèttongnga morok sanèka, ghuru. Kèng ghi' ta' bisa, ghi, anu, para' marè kèng ghi' ta' bisa, ghi. Ngampra sepèdana Sifa. Ghi' ta' lem dâteng. Jhâ' sakèng ngampra sepèdana Sifa dâteng kan karè ngabbher dâpa' dâ' enna' wah morok ghâllu kan. Sè ta' bisa. Sè palibura nèser ka sampèyan sè kadhung aktif, èngghi. Pas ternyata mon terutama malem Senin, èbâ-ambâ bi' na'-kana'. Polana ngèrèm. Nah, bhender. Nèka mon libur berarti padâ kèrèman. Nah, berarti ango' libur apa ta' libur? Nah, ta' libur. Dhâddhi pagghun polana kèrèman. Sè molèya lè-molè pas bu-ambu. Dhâddhi selama mangkèn nèka sè mènta molèya, polana kaulâ umroh, lè-molè, pas dhuli mènta sorat boyong, tanda tanganna pas bu-ambu. La dâ' iyâ la tang kaputusan. La ta' nya'-bânnya' karato paè. Dhâddhi, binè'an, lakè'an, sè pas ngoca' molèya, polana liburan, usul molè, dhuli ngala' sorat boyong, ètanda tanganna bu-ambu. Iyâ, la dâ' iyâ la. Ta' la èsep. Mon ghi' èberri' atè, cora' molèya malolo. Èngghi, Bu, ampon. Saka'dinto pamator, patang sapora'an, mandhâr moghâ padâ salamet. Pessen ghulâ, mangkèn hari tenang, ngghi. Pèlèyan nèka arè Rebbhu. Ngghi. Nèka, jhâ' tokaran. Ta' osa bu'-rebbhu'ân, ano, rajâ-rajâ'ân oran lè'èr. Marèna nèka sèra sè mennang, jhâ' sorak sè kala. Sè kala, ila dinah neng-neng, jhâ' la kala. Mangkana bilâ la marè? Marè. Paham, ghi? Ampon, tèghâl empèyan ta' osa kar-tokar. Ampon, pacè' sekkenna. Empèyan mondhuk è Tabata. Noro' kèyaèna. Empèyan mondhuk è kamma, noro' sanèka. Sènga' ta' langkong. Paham, ghi? Jhâ' nyangkowal dâri ghuruna. Jhâ' kalowar. Mondhuk empèyan è Kèbâyân, noro' Kèbâyân. Sanèka. La noro'-noro' bhâi, ta' osa apa, tawi, sè ghuru-ghuru, neng-neng, neng-neng. Jhâ' ghi' bânnya' pettha. Neng-neng. La noro' sanèka. Ijâ ghulâ ghi' morèd kènè'-kènè', sapa sè mèlè? Ènta' kèng mèlè butèr. Dhâddhi ghulâ ta' bisa aca'-ngoca' napa. Nèka sè ca'èng jâ-rajâ, èsoro bi' ghulâ. Ènta' gini-gini. Sapa sè mèlè? Mon ta' mèlè engko'. Mara la cocok. Nah, bisa ghulâ. Èngghi. Yâ, ghânèka, Pak. Kor jhâ' tokaran. Èngghi, kan? Èngghi. Kè Muslim mèlè apa? Yâ, kan la tao du ma' ghi' kacaca'a. Mèlè tao sala no anu. Nah, omong Kè Muslim mèlè sapa? Yâ, jhâ' la tao du ma' ghi' kacaca'a. Mèlè la neng-neng. Sabbhân ta' mangkèn la bânnè jhâman kampanye. Ampon, empèyan, bismillah, jhâ' tokaran. Siap? Dhâddhi, empèyan rèng malem Sennèn noro'an pangajiân ka'dinto, nèka parènta ghulâ. Bânnè parènta mèlè nèka, parènta ghulâ, jhâ' tokaran. Paham, ghi? Bânnè parènta ghulâ empèyan kodhu mèlè nèka bhunten, kèng jhâ' tokaran. Ampon la sanèka. Ghulâ bhentana. Polana ta' lebur, Pak. Ghulâ san la molè tar ka Jhâbâ, ghuru. Pangoca'. Dhu' remma Madhurâ. Adhu, la marè polè, rè, tan. Ma' malolo sanèka. Adhu, arèya can ghulâ. Yâ, pas kasus-kasus nasional polana. Èngghi? Kasus nasional. Alhamdulillah, mon kantowan tadâ' napa tèngghi. Èngghi, sè ghâridhu ghun palèng roko' tako' ètemmo kan dâri roko'. Bânnè masalah pèlèyan mon kanto. Roko' tako' ètemmo kan sanèka. Bânnè masalah pèlèyan, roko' tako' ètemmo. Kèng tèghâl, èdu'aaghiyâ, dâr lancar roko'. Iyâ, dâ' iyâ bhâi la. Pon, demikian yang bisa saya sampaikan. Kamma, anuna, bagian tukang penerbang. Waduh. Wa tao la iyâ penerbang. Arè ma' pagghun polempowan, Mamat, Mamat. Jâgâ, Mat. Ogu. Ogu. Jâ-rajâ la kana. Kèng ghun rajâ bâdâna ghânèka, Pak. Meller. Anu, anu. Apana jârèya, Cong? Iyâ, apana jârèya? Nèka nèka apa jâ? Pakatapak jâ. Nah. Jhâ' la nyella' jârèya sè ta' nebbhu jârèya. Jhâ' la ta' tao nebbhu ghun la nyella' pon, Cong. Nyarè kennengngan laèn. Yâ, neng dinna' yâ, mon kosong, neng dinna'. Sultan. Oh, nah, nah. Bu, nebbhu. Kamma mik, kamma ta' monyè. Wah.